Imperata. O mapmakalulu ampong mapagmalasakit a Ibpa mi, lalapit kami keka kaniting masipit a pamangailangan mi. Aduan mi keka ing kambilan at ingatan mu kami laban king COVID-19, a migdalang dakal a kasakitan kekami, at mekamate na karing dakal a tau. Aduan mi ngeni keka ing balikdan mu kaming mitmung lugud, at iyatyat mu kekami ing makaulu mung gamat. Ing takut mi king sakit at kamatayan, alilan mung kapanayan, pasiknangan mu ing kapasalpantayanan mi, at palusukan mu ing masabal mi king metung at metung. Ipanalangin mi, antabayanan mu la ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangakalat na. Ipanalangin mi la ring pekapun ding pambansa at lokal, ban mamili at sali la mu karetang bakunang tutung makaligtas kaniting sakit at ing gawan da iti e makasalikut at bukud mung para king kapakanan ding memalen. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, ban mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring doktor, nurses, at ding sablang lilingap karing misalunan, ban makasuyu la karing masakit kambe ning belwan at masabal. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagkatagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la paburen meyawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap na la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, ban magobra kaming yabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at ban makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sana pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabyus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tayrian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Lalam na pu ning kapayampunan mu, magsakdal kaming magkanlung, O kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sana pisawil ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, O maligaya at kanunuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. Ipanalangin kami. San Jose. Ipanalangin kami. San Rafael Arcangel. Ipanalangin kami. San Roque. Ipanalangin kami. San Lorenzo Ruiz. Ipanalangin kami. San Pedro Calungsod. Ipanalangin kami. Aligan ming Jesus, ing mayap a pastul. Pakaluluan mu kami. Lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Mayap a yabak pu kekongan, kaniting banal a misa, yabe tala pu king panalangin tamu ing kapasalamatan ning balayan ning Mayap a Pastul, lalung-lalu ing kapasalamatan da ring Legion of Mary 1 and 2. Linda Mercado, Ruby Rosa Rodriguez, Fanny Carion, Nene Fernandez, Paulette Galang, Delia Arceo, Gloria Matic, Mila Beroy, Isabel Cunanan, Rose Butchu, Yolanda Nakpil, Modesta de los Santos, Ana Marie Quizon. Antimuri ning kapasalamatan da ri Sita Celis, Erwin Dizon, Dolly Canda, Gloria Matic, Amelia Cunanan, Mr. and Mrs. Antonio Borlat, kambe da pu ding karelang pamilya. Para king special intentions da ri Encarnacion Bernardo, Mr. and Mrs. Jessie Salak, Maria Manalo, Ledilia Villanueva, kambe da pu ding karelang pamilya. Antimurin pu king kapasalamatan king aldo kebaitan nang Crisologo Pineda, 79th birthday. Para king complete healing nang Jose Yambao Jr. Para king alang anggang kapaynawan da ring kaladua ra ri Rosario king kayang death anniversary. Antimurin karing kaladua ra ri Modesta, Gloria, Teotista, Lucrecia, Edita, Lita, Flora, Leonor, Noli Senior, Virgilio, Edwin, Soledad, Josefina, Milagros, Lourdes, Rufino, Emilia, Romana, Juan, Antonio, Zoilo, Zeferina, Juanita, Segundina, at Javier. Talakad tamu pu. Antipona. O Dios a mayupayang tutu, balikdan mu ke sanang pasibayu, ibat king banua, lawen mu kami, mekeni at iligtas mu kami. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Kapatad, makatipun tamu king dulang ning Ginu ban pagmasusyan iting banal a Eukaristia king mumuna nang Sabadu ning bulan at atyu tamu king panaun na ning Adviento. Kaniting kekatang pamagdebosyun, kekatamu lang yampang ding panalangin, kapagnasan at miyayaliwang kayadwanan king kafiesta namu namang Santa Barbara. Matangan pung maging karapat-dapat, sisian tala pa at panyawad talang kapatawaran ding sabla tang kasalanan. Itangan pu, magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu ngan sana king bie alang angga. Amen. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Manalangin tamu. O Ibpa ming mayupaya, ban atimawa me ing tau king mikasalanan nang kabilian, tinubud me ing bugtung mung Anak keti sulip. Ibuklat meng malualas ing sibul ning kekang pakalulu kekaming manalig keka. Mananu na sanang ike ngan, abalu mi ing tune katimawan antimong kekang Anak. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo, Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, metung mu king pangaDios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Nganang sasabi ning Ginung Dios, ing Banal ning Israel, e na ko pasibayung tumangis, ikong memalen a manuknangan king Jerusalem. Mapaglunus ya ing Ginu, at nung pasaup ko keya, saupan na kayu. Ipaintulut na ning Ginu ing dumalan kong kasakitan, dapot ya mismu atyu karin bang turuanan na kayu at e yu ne kailangan panintunan. Uling e na sasalikut ing sarili na. Nung maliliko king dalan, king banda yu mang wanan o kaili, damdaman yu ing siwala na, kagulutan yu. Sabian na, "Oyni ing dalan, keni kayu dumalan." Kapilan man mananaman kayu, mipabal yeng uran ing Ginu, bang paragulan na la at dinan na kong dakal a pupul at ding kekong baka, mikamalabung lang pastulan. Ding baka at asno a gagamitan yung king pamanyarul king marangle, mangan la king pekamasanting diling dikut. King aldo a mabihag la ring kuta da ring kasalang yu at ding memalen da mangamate la. Magus la ring dakal a batis manibat king balang bunduk at bunduk-bundukan. Maging masala ya ing bulan anting aldo. Ing aldo naman maging pitu yang ulit kasala king sadya nang sala. Iti ngan mapalyari king aldo ning Ginu, bitbiran na la at pakayapan ding sugat a pepasari na karing taung keyang pinili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Mapalad la ring sablang manaya king panyatang ning Ginu. Mapalad la ring sablang manaya king panyatang ning Ginu. Purian ya ing Ginu, mayap ing dalit kapurian king kekatang Dios, masanting at masampat ing purian ya. Italakad na ing pasibayu ning Ginu ing Jerusalem, tipunan na la ring memalen nang mengaugse karing aliwang bansa. Mapalad la ring sablang manaya king panyatang ning Ginu. Pakayapan na la ring mebigu at bitbiran na la ring sugat da. Balu na nung pilan la ring batuin at ausan ne ing balang metung king lagyu na. Mapalad la ring sablang manaya king panyatang ning Ginu. Masikan ya at mayupaya ing kekatang Ginu, ing kabiasnan na e mu asukdan. Italakad na la ning Ginu ring mangadakurak at babaksak na la king gabun ding marawak. Mapalad la ring sablang manaya king panyatang ning Ginu. Parangalan taya pu ing mayap a balita. Aleluya, aleluya. Pagdulapan me ing Ginu kabang malyari yang mayakit, ausan me kabang malapit ya. Aleluya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti murin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. King panaun a ita, legan na sana ngan de lawan Jesus ding balen ampon ding baryu. Tinuru ya karing karelang sinagoga, penaral ne ing mayap a balita tungkul king kayarian ning banua, at pepakayapan no ring tau king nanu pa mang sakit at kapanamdaman da. Panakit na karing dakal a tau, kelunusan na la uling maliligalig la at e ra balu ing daptan da. Anti la mo waring tupang alang pastul. Inya ngana karing keyang alagad, dakal pin tutu ing palutan dapot ditak la mu ring papalut. Uli nita, ipanalangin yu king makibandi king palutan king parala yang talapagobrang tumipun king keyang pupul. Inaus nong Jesus mitipun king arapan na ring 12 alagad at pigkaluban na nong kayupayan makapanabi karing mangarok a espiritu at pakayap king sablang sakit at kapanamdaman. Tinubud nong Jesus deti kambe ning panabili nang anti kanini, "Munta kayu karing tupa nang mewala ning bansang Israel. King pamaglakad yu, ipanaral yu king kayarian ning banua malapit ne. Pakayapan yu ring masakit, pasublian yung mie ring mete, pakayapan yu la ring leprosuan, panabi yu la ring demonyu. Alang bayad yung tinggap, inya alang bayad yu namang ipagkalub." Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu. Balu taya ngan pu ing magtanim ay di biro, maghapon nakayuku, di naman makatayo, di pa rin makaupo. Ing buri nang sabian, ikayu pung plantito at plantita, balu tamu ngan pu ini, anang kasakit ing patubung tanaman. Potang kaya ka pa siguradu, dagul ya o ali ya. Anya pung atsu ku king second year high school, kanita ke pu mig-gardening. Aro, pane kang makalawe mu makalawe, sinibut ne. Pota sinibut ne, lawen-lawen mu pota deng ayup datang la. Miyayaliwa na pung proteksyun ing gawan mu karela. Tinubu ne, kutang na naman tutuki, mamunga ya. Makananu ku ne naman papamungan iti? Ita sanang bungang dakal, ita sanang bungang manyaman, ita sanang bungang kapaki-pakinabang, ne pu. So all the labors and pains atsu ya pu ketang pamagpatubu ampong pamagpabunga. Ing manyaman, ya pin itang potang mupul na ka mu. Ale? Mupul na ka mu. Kaluguran kung kapatad, anya sasabian ke kekayu ini, pablasang ing ebanghelyu, o ining kayang pekatema, ikit na la ning Ginu ding dakal a tau, at kaybat mengari la kanung tupang alang pastul. Nya nganang sinabi, dakal ing palutan, dapot ditak la mu ding papalut. Ing buri nang sabian, mupul na ka mu. E na ka kailangan tanam, e na ka kailangan magnaya nung mamunga ya o ali ya. Sure ball ne, ngara pin, atsu ne karin, pupulan mu ne mu. Pero one thing na medyu mekayaus pansin kanaku keng ebanghelyu ngeni, ya pin itang sense of urgency in Jesus, ne pu. Balamu malagwa ya keni. Na balamu pepakit na na ora mismu pepakayap no ngan ding sablang masakit. Ora mismu binye na't lingunan na la ding taung linapit keya. At aliwa mu ita, keta mismung oras a ita, pigkalub na naman ing kayupayan kareng alagad. Balamu sabian na, "Sige na, mag-obra na kayu. Mag-umpisa na kayu," ngana, "uling dakal ing palutan, ditak la mu deng papalut." Kaluguran kung kapatad, o ini mu naman ing panagkat na ning Ginu kekatamu. King ing palutan dakal na, sukat tamu mung kimut. There are times in the life of Jesus, nung apansinan yu, nganang sumabi deng ayup ngana susulapo la reng bulaklak king parang, mangasanting la. Itang balamu neng kai alang pamamalagwa. Pero pansinan ye, when it comes to ourselves, potang king sarili tamu mu, e ya mamalagwa ing Apung Ginu. Pero kening ebanghelyu, mamalagwa ya. Bakit kaya? Because the focus is on the other person. Dakal lang makalunus, ngana. Dakal la ding taung balamu alang pastul, ila ring sukat tamung lingunan, ila ring dinan tamung maragul a pansin, palutan mu na la mu, panigobran mu na la mu uling ing Ginu, yari ne karela. O ini ing kekatamung kikilalanan kaniting misang king kekatamung debosyun king Immaculada Concepcion, ay, king kalinis-linisang pusu nang Maria. At itamu ngan kalupa nang Maria, kailangan taya itang malinis a pusu nga ita. Bang kanita, agampanan tamu ining awad na ning Ginu kekatamu, itang panigobran la dening tau makapadurut kekatamu. There is that sense of urgency. Kumbaga, now na, ngana. E mu ne pipota-pota, pibukas-bukas, ing Ginu, kelunusan na la, anya pin buri na, lingunan lang agad. Amen. Kaluguran kung kapatad, matulang manaya king panyatang ning Ginu tang Jesucristo, mas taimtim tang aduan ing pakalulu ning Dios ngening kapanaunan tamu. Ngatangan pung sumabi, Ginu, pakaluluan mu kami. Ginu, pakaluluan mu kami. Manatili ya sa king keyang iglesia at parati neng kambilan, maus ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Maging payapa sa king kekatang panaun, lalam ning keyang pamangambil, maus ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Lupigan na sa ing anggang sakit, uluan ing anggang danup, at ilako ing sablang kaligaligan, maus ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Tune ta sanang manatiling saksi ning keyang lugud para king mabilug a yatu, maus ta king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan tamu, iuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyaun a bie, ipanalangin ta la king Ginu. Ginu, pakaluluan mu kami. Ngeni aduan tamung sarili tang kapagnasan. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ala kang buring mabating nune bagkus buri mung miligtas ding sablang tau. Pakiramdaman mu sa ing panalangin ning kekang balayan, at ing iglesia mu matula na kang suyuan king kapayapan. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipuri ka Ginung Dios king meto sikluban uli ning kekang kayapan, tinggap mi ing tinape yang pangmi keka, tinape bunga ning gabun at pipagalan ning tau, para keka magawang tinape ning bie. Mipuri ing Dios kapilanman. Manalangin kayu, kapatad, ban deting kekatamung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamu ing kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang ding ain ning kekeng lugud maging metung lang makaligtas a sakripisyu para kekami. Mitmung kapagmulalan da sanang agampanan ing kaligtasan mu kekami kaniting banal a misteryu. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nukarin man, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Inyang migpakumbaba yang mekisaut kekami anting tau, tiparan ne itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekaming dalan painturu king kaligtasan. Ngeni, panayan mi ya itang aldo, potang i Kristong Ginu mi magbalik yang pasibayu kambe ning keyang ligaya. Kanita maging kekami ya sana itang kaligtasan a pengaku na. A ngeni, panenayan mi king mitmung kasalpantayanan. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, inya ngaming ngan pupuri. Banal, banal, banal ya ing Ginu, Dios a mayupaya, mitmu ing banua at ing yatu king kekang ligaya. Osana king kakatas-katasan, mapalad ya ing daratang king lagyu ning Ginu. Osana king kakatas-katasan. Tune ka pin banal, O Ginu, sibul na ka ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mo sa reting ain king ambun ning Espiritu mu, ban para kekami maging katawan at daya na la ning Ginu ming Jesucristo. Inyang mipagtaksilan ya't manyaman king lub nang tinggap ing pamaylasa, kinua ne ing tinape, at kabang pasalamatan na ka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan, at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat dang minapun, kinua ne ing kalis, at kabang pasalamatan na kang pasibayu, binie ne karing keyang alagad, ngana: Kuanan ye at minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu't alang anggang tipan a mibubu para kekayu, para karing dakal, para king kapatawaran ding kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dintang ya at datang ya pa, king Birhen Maria mibait ya. I Kristo dintang ya at datang ya pa, Maranata, amen, datang na ka. Inya ngeni ing gaganakan mi ing kamatayan at pangasubli nang mie, daraun mi ya keka, o Ginu, ing tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun da kang pasalamatan, uling tinuring mu kaming karapat-dapat talakad arapan mu at sumuyu keka. At mapakumbaba ming pagamuan mu, king ikami ngang makirake king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, O Ginu, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban iganap me king lugud, muna kambe ning kekaming Papa i Francisco, Florentino ing kekeng Arsobispo, Pasiano ing Obispo Emerito, ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming metudtud na kambe ning kapanayan king pangasubling mie at ding sablang meangu na bie a menalig king kekang pakalulu, tanggapan mu sana king maslag mung arapan. Pagamuan mu mi, pakaluluan mu kami ngan, ban maging karapat-dapat kaming maging karake king bie alang angga, kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing mal nang esposo, ring nuan a apostoles at ding sablang santos a mematula keka king kekaban ning panaun. Layun purian da ka at paligayan king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na at kaya, O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, keka ing sablang dangalan at ligaya, mangga man king alang angga. Amen. Ngeni pu king mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, maus tamu king panalangin a tiru na ning Ginu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anting pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king sablang marok. Amen. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king saup ning kekang pakalulu, parati kaming manatiling ligtas king kasalanan at mipamingwa king sablang kaligaligan. Kabang panenayan mi ing nuan a paninasan at panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostoles at ngeni sasabian mu kekami, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At agpang king kekang kaburian, mayapan mu ing mikakapayapan at pamisan metung ya, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Pakit ta pu ing mikakametung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekongan. Kapayapan. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu, ibie mu kekami ing kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu, nuan la ring mayaus king dulang ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ing katawan at daya nang Kristo, ingatan na kata sa at isadsad angga king bie alang angga. Amen. Ing katawan nang Kristo. Amen. Antipona para king pamakinabang. Malapit na kung datang, Darala ku la ding ablas a ibie ku king balang katau, agpang king depatan na. Kekayu pung kapatad ming atyu king karelang pibale-bale na e mekatanggap king banal a komunyon, abayan yu ku pung manalangin king dapat ning espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka, dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento. Ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Siklaud tamu pu. Panalangin para kang San Jose. Bapu, talalingap ning Talapagligtas, esposo ning Nuan a Birhen Maria, keka ing Dios penibala ne ing Anak nang Bugtung. Keka i Maria binili na ing kapanaligan na. Kambe mu i Kristo mikatawan yang tau. Nuan a Jose, kekami mu naman ipakit mu ing metung kang Ibpa, at tarian mu kami king daklat ning bie, at ipanlualu mu kami karing sablang marok. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, ing pisulu-suluan mi ngeni para king pangapatawad da ring kasalanan, gawan na ke sanang karapat-dapat magsadia para king Paskung pangabait ning kekang Anak. Iti ngan pu aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, kambe ring kekong familia, king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Salve Regina, Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus, exules filii Hevae, ad te suspiramus, gementes et flentes in hac lacrimarum valle. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium Ing misa midaun ne, ume tana king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekongan.